Muchas personas han llegado a mi consulta y me han dicho, doctora, es que me duele aquí, me duele allá y la verdad no sé qué tengo. No te preocupes, quédate en este video y yo te voy a decir qué es. A este problema se le conoce como bruxismo y es cuando los pacientes aprietan mucho la mandíbula o inclusive rechinan los dientes. Lo hacen de manera inconsciente por las noches, haciendo movimiento de traslación y refusión, que quiere decir hacia adelante y hacia los lados y ni siquiera se dan cuenta. Obviamente pueden traer muchos problemas como desgaste dental, fracturas en nuestros dientes e inclusive dolor o problemas en nuestra ATM. ¿Qué es eso? En nuestras articulaciones, cuello, cabeza, todo eso. Obviamente es importante saber qué lo está provocando, cuál es el factor. Existen muchas causas, entre ellas puede ser estrés, ansiedad o inclusive una mala posición en tu oclusión. Pero no te preocupes, en este video yo te voy a dar dos posibles soluciones para este problema. Número 1. Son los guardas oclusales y son así como estos. Ellos te ayudan a proteger tus dientes, músculos y articulaciones al momento de dormir. Estos guardas son muy sencillos de fabricar. Tú vienes a consulta, te tomamos unos modelos, obviamente esos los mandamos a técnico y ellos nos fabrican que sean adaptables para tu boca. Obviamente no tardan mucho, pueden ser 2 citas aproximadamente y un tratamiento de 3 a 6 meses, depende del caso de cada paciente. Número 2. Toxina botulínica. Si el guarda no fue suficiente, podemos utilizar esta sustancia, también conocida como Botox. Esta se inyecta en los músculos maceteros. Aquí al ladito te voy a dejar una fotito para que ellos se relajen y se quite este problema. También muchos pacientes me han preguntado, doctora, ¿qué es mejor, el guarda o la toxina botulínica? La verdad es que yo pienso que los dos son tratamientos excelentes, sin embargo, sí creo importante primero comenzar con un guarda oclusal, ya que es algo que se puede quitar a lo mejor en algunos meses o se puede controlar. Si tu dolor ya es súper intenso, ahora sí recurrimos a la toxina botulínica haciendo pequeñas inyecciones en nuestro músculo. Pero no te preocupes, yo estoy segura que cualquier tratamiento te irá excelente. A ver, y si tú crees que puedes llegar a tener este problema, no te preocupes. Yo te invito a que vengas a Macros Clínica Dentofacial y nos ayudes para que te dejemos una sonrisa de estrella. No olvides suscribirte, dejarnos tus comentarios aquí abajito y darle like a este video. Nos vemos a la próxima. Somos Macros Clínica Dentofacial. Somos Macros.